Bayap song norok muitode tongko 3-4 bosoni sikango chini bubagra jingno belai kheno nangkukmani kok thaisa sawi klangmani o kokno jing joto tipra sarok khawa muite nargna nango o kok tamo hinke haini hai agini hai kheno tipra mothani em hindi MDC hindi tei kwbangma tipra mothani leader rok rasbari go thangma cholaya nglai japheuka bubagra no bande wi blackmail khlaigei seat nana bagai aroni bisingtino tipra mothani warriors ebake sengkrak rok bo khorangti salaijak je borokno bubagra candidate chongwi romani abno nang manigi tonglane hnei piaba tei baisati go haini hai khorangti salaijak je bubagra borokno candidate chongwi romani abo chayakho tei bo kahamko wansokoi selaina nangnai hnei runal nona ang sabo nung emotional black fly mane amo bondo kajire thangnai bigoto edise election purbulo hanin nung building thakani klayoi nung thanyani hnei nung emotional blackmail klayo tabu ko hanin marongo borok tamoni bagai je bubagra candidate chongwi romana chajaglia ebake maneliya hinke borok wana jago biskani salo greater tipralen manman ya globo jodisi leader hamya mankanke state of kuno develop nya khanai hnei tabok rondi Jharkhand Bihar bai kaklaimani 22 bosor kawi thangka tabok joratei kuno develop nya kho jeng Jharkhand bai Bihar no sulinai khanke Bihar ni GDP ke tabok joratei 10.25 choloi tongo phiaba Jharkhand ni hinke 8.08 chitabok joratei GDP phiaba bayap song okokno tei nung bubagra kaisa kok salangmani tongo 3-4 bosor ni sikango okok rokno norok muite tongo de krei abonole angbu saiman ya phiaba tabok joratei ani khawa okok rokno muite tongoi ni tongko okok ungkha jeng greater tipralen manmani yagulo bubagra sawi khnaroka kaisa website khlognai hnei o website baike samung khlaijangnai abono ba ang norokno simple baike sawi khnarsiano video no ang besi logrona ni muchugya tabogromdi je central ni rang phaimani state do abo busuk phai tei bo jagao samung phanangjangnai tei busuk ke bagjangnai aborok joto nung o website no nung je muchuk pro nini mobile khlogoi nini sak bai thangno nung naigei mannai norokno tei bo kahamke sawi khnarsiano nini para ebake nini area wo school college namjaka eba tangjaka hinke o school college ni budget busuk bo aborok joto nung o website ni bisingtino nugui mannai tabogromdi nini para ebake nini area wo lama snamjakanke o lama ni budget busuk kuti bo aborok joto nung o website ni bisingtino nugui mannai apro nung o website ni bisingti naigei nung kokti sawi mankha je school college tei lama rok snamjagui tongmani jodi se budget bai milia angui tongkhanke o website naigei nung srai ke kokti sawi mannai aboni bagai bayap song ang norok jotono koinai norok kebo leader hamya manorok hnei kharok ta thijagdi bubagra abono wansokui no sikangni simingno jingno sawi khunarjak biskangni salo greater tipralen mankhanke jeng website kaisalo khlognai nei jingno sawi klangmani tongo norok sadi je bubagra okokno samani abono sabo muite tongko ang to muite tongko phiaba ang norokno ok clip no phnugui manliya tamoni hinke norok jotono saimanna din brungno news channel rogo amsikene video upload ngo aboni bagai ang ok clip no norok no rutugui kargi phnugmalia ano nakari ready ok clip ek 2 din kesambo ungya 4-5 bosor kesamni kogrokno ba ang benai tugui norokno kari phnugmanliya aboni bagai ang norokno nakar sano aboni bagai ang joto tiprasa tongnai rono koinai je bubagra candidate chongui romano abono nungsing manegei nalainai norok kebol leader hamya manor hnei khata thidi bubagra chini bagai website klogoi renai Padin ke bayap song dini video ga amsikini palace nai norok o video no share kaisa klairan tapokdi